Kas teadsid, et arstid ja õed desinfitseerivad oma käsi keskelt läbi 80 korda päevas? Selleks, et need käed vedru välja ei viskaks, on vaja head toodet. Siin kohal tulebki appi Chemi-Pharm, mis teeb suuri tegusid koguni 28 riigis. Meie peamiseks klientideks on haiglad, meditsiiniasutused, raviasutused, hoolekandeasutused ja tegelikult kõik, kelle jaoks kõrged hügieenistandardid ja nende järgimine on vältimatu. Möödunud aasta oli Chemi-Pharmi jaoks täis katkematut uuendamist ja leiutamist. Meie jaoks kasvas nõudlus üle öö 100-kordselt ja samamoodi tarneahelas. Toorainete hankimine muutus 100 korda raskemaks. Kogu see kiirendus toimus tegelikult nädalate jooksul, kus me pidime leidma uued inimesed, nad välja õpetama, tekitama uued juhtimistasandid, hankima uued seadmed ja see oli väga väljakutsuv aeg. Ettevõte sai hakkama ja varustas koroonakriisi ajal desovahenditega tervet Baltikumi. Tootmisprotsess kujundati kiiresti ümber ja tehas viidi 3 vahetusse. Võiks ju arvata, et pärast sellist kiirendust ollakse vähemalt hetkeks väsinud, aga tegelikult vastupidi. Plaanis on siis siseneda ravimitööstusesse, kõige nii-öelda keerulisemasse valdkonda, mis me suutsime välja valida, bioloogilised ravimid. Koos teadlastega on juba välja töötatud koroonaviiruse vastaste antikehadega ninasprei, mille arendamisse plaanitakse lähiaastatel panustada veel 4 miljonit eurot.